Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы ирыӡбеит амашәыр иақәшәо ауааԥсыра иаарласны ацхыраара рыҭаразы аусбарҭа аиҿкаара. Уи иақәшаҳаҭхеит аҳәынҭқарра ахадеи аиҳабыреи. Убри азы Лев Кәыҵниа Москва аицәажәарақәа мҩаԥигеит. Аусбарҭа аиҿкааразы иаҭахуп асанитартә вертолиот, амедицинатә мыругала аиқәыршәара, иара убасгьы ихымԥадатәу егьырҭ аусқәа рымҩаԥгара. Уажәы Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ареспубликахь иаараны иҟоуп ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы. Пока мы ведём переговоры, готовим документацию. Они готовы выехать сюда, в Абхазию, помочь документально всё оформить. Мы планируем подписание межведомственного соглашения с ними. Аминистрраҿы ӡбатәыс ирымоуп убасгьы Аԥсны амашәыр иақәшәаз ауаҩы иаҭахны ианыҟала вертолиотла Урыстәылаҟа игара. Убри азы аицәажәарақәа мҩаԥыргеит Адлертәи аҳаиртә баӷәаза анапхгара алархәны. Пару недель тому назад ездили в Сочи, в Адлерский аэропорт, встречались с руководством аэропорта и со всеми службами, которые непосредственно имеют к этому отношение, то есть приём нашего вертолёта и какие условия, что для этого необходимо, какие ограничения. Мы с ними обсудили эти вопросы, и, в принципе, они готовы нас принять. Есть определённые условия. Аминистрраҿы иаԥҵахо аусбарҭа анапхгара иҭалоит Аԥсны агәабзиарахьчара уаанӡатәи аминистр, аибашьра аветеран Анзор Гоов. Лев Кәыҵниа иҳәеит уажәы аусбарҭа ҿыц аҟны аусура иалаго рызҵаара аӡбара ишаҿу. Хадаратәла уахь инаргоит амедицинатә ҵарақәа ирылгахьоу, Аԥсны ахы аҵыхәа амашәыр ҟалар анеира зылшо, маха-шьахала иӷәӷәоу. Аминистр убасгьы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ацхыраара лас автомашьынақәа ҩба шаарго. Урҭ руак Очамчыра араион ашҟа иргоит, аҩбатәи Гәдоуҭаҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.